Ces pab hais tias ua siab ntseeg, ua siab ntseeg ua Vajtswv hauj lwm ib ob xyoos saum no ces yuav los coob. Tsis zoo ntag, tso nab tsho, tsis tso. Tawm zaj mas heev koj. Heev kawg npaum li peb ntawm no, tsev no uas peb ua, thaum lub hauv xyoo peb ua thawj lub ntees no. Ua nyuaj tshaj plaws tab, peb rov ua lub ntees no lawv hu xov tooj tuaj hem hem tab. Peb tias tuaj peb tiv li thiab, nej ua nyuj tuaj peb ua tswv tom thiab. Tos tus ko mas mus 20 xyoo yuav tos 20 xyoo li hab. Cov kuv ib ob tus kwv tij nkaus hab peb tus kwv tij pab peb teem yim yim ne, cuaj yim ces yog tau nyias ua nyias los tsis tsaug los nyias ua nyias mas. Nej los yug rau ntiaj teb no los pab peb sawv daws. Tsis tas ntawd lub sij hawm uas peb los pe ntawm koj los xaus no, lawv twb npaj tau ib tsuas zaub tsuas mov coj los pub rau peb sawv daws noj, yug peb saib xyuas nqa daim tawv. Thov koj foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus kom peb noj yug peb saib xyuas nqa daim tawv, peb muaj sia muaj zog, peb txawj sib hlub sib pab, txawj ntseeg koj lawm yav tom ntej thiab tus Tswv Vajtswv. Yog lub sij hawm twg yam noj txais tej zaub tej mov los noj yug peb saib nqa daim tawv thiab koj tso ntawm koj peb tuav Tswv Yexus qhov me. Amees. Los. Ib co kwv tij xwb ces lawv mus txoj kev ntseeg sawv daws mus ib yam xwb thiaj li. Ib kev ntseeg ib yam, ob kwv tij tiag tiag. Thiab los tso ces peb hauv ne, muaj zug ne, zoo sab ncaj rau hnub Yexus los yug, zoo sab na, sab tau sib ntsib. Yog hais koj na. Kuv tseem hais, kuv tseem hais loos pem dab tsi, tsaib no lawv ces peb npaj tib hnub lawm, yog caw peb tuaj tsis tau, peb tias no ntshe yog tu siab, xyoo no yeej tsis hais peb li. Nej mus zoo zoo siab, puas no kuj cov ntag caw yog caw mas ua cas peb yuav tsum mus koom ib pawg xwb os. No peb sawv daws no. Hais li. No xwb, no peb sawv daws no. Nag wb tuaj, sawv ntxov wb tuaj koom rau pawg ntseeg pem tsev kab koj paub pem los? Koj dawb ne, koj paub. Twb tsaus ntuj ib ntsis. Dlej kawg li. Nyob Xoo Mas mas. Nyob Xoo Mas.